Tere, mikrofon töötab, sest ma panin ta nüüd tööle. Väga tore. Väga hea on teid jälle siin tagasi näha. Teeme nüüd ausa käe tõstmise, et kes siis päikest ka käis vaatamas? Oo, väga hea. Ja nüüd me korraks võtsime ette siin meie selle vahva sõna pusle, mis me alguses hakkasime täitma. Küsimuseks oli siis, et mida ma juba teen teisiti. Kes nüüd on siin hiljem liitunud või vahepeal tulnud, siis siin üleval on see aadress, kuhu saab minna, siis seda koodi. Ja vaadake nüüd, kui palju erinevaid mõtteid on siia kokku tulnud. Et mida siis juba kõike tehakse teisiti. Väga huvitav oli igatahes neid lugeda. Nii, aga nüüd lähme edasi meie päeva teise osaga. Tuleb jutuks erinevaid huvitavaid praktilisi lahendusi ja järgmisena siis astub meie ette Anu Peri Gustav Adolfi gümnaasiumist ja räägib, kuidas tema siis seda muutunud õpikäsitust rakendab. Tere päevas kõigile! Minu nimi on Anu Peri. Tulen jaa Gustav Adolfi gümnaasiumist, aga ütlen koheselt, et olen seal alles töötanud septembrist alates. Enne seda olin mina lasteaia õpetaja ja seda aastast 2004, kuni siis siia maale nüüd. Nii, läheb käima esitlus. Ja Katrin kirjutas mulle, et kas ma oleksin nõus tulema rääkima muutunud õpikäsitusest. No jaa, et miks siis nagu õpetaja, kes läheb esimest aastat kooli ja tema oleks nagu suutenud koheselt seda rääkima. Aga tegelikult on asi niimoodi, et lasteaias on see kogu aeg selliselt juba toimunud, kogu aeg on niimoodi tehtud asju, milleni praegu kool tegelikult jõuab ja mille nimel ta töötab. Vähemalt see on nagu minu selline esimene mõte. Nii, miks ta meil siit läheb siit? Tegelikult oli niimoodi, et pidi mina minema suvepuhkusele ja teadmisega, et sügisel jätkan jätkuvalt oma lasteaias. Aga elus juhtuvad mõningkord ikkagi selliselt need asjad, et avastad ennast olukorrast, mis ühel hetkel paneb sind mõtlema. Et võib-olla ongi nüüd õige aeg teha väike muutus enda elus. Ja see juhtus ka minuga, et tehti ettepanek tulla hoopis kooli õpetajaks. Esimese hooga mina teadsin kohe, et ei. Aga siis nägin mina unenägu, magasin, nägin ja juba kujutsin ette, et kuidas ma võiksin seda klassitundi koolipäeva teha vahvalt, et lapsed tulevad või õhtu lähevad koolist ära särasilmselt ja hommikul tulevad ka särasilmselt. Ja siis ma lubasin, et jah, ma tulen töövestlusele. Nii. Aga esimesed sellised punktid, mis ma enda jaoks paika panin, et miks ma olen valmis minema lasteaiast kooli. Et need olid sellised mõtted, et tänapäeva kool on tegelikult muutunud. Ehk et ma teadsin kindlasti, et ma ei taha töötada koolis, kus kõik on väga paigas, kõik on reglementeeritud, kõik on selles raamatus, tööviikus kinni, kõik on klassiruumis kinni. Ma teadsin, et seda ma ei taha teha. Ja kool on sinna pole liikumas ja väga palju ka juba liikunud sinna. Siis miks ma otsustasin veel selle enda jaoks vastu võtta, et ma lähen kooli, oli puhtalt see väljakutse, et jah, töötasin lasteaias 2004. aastast alates. Ma arvan, et ma tegin sinna maale seda tööd väga hästi, tegin südamega ja ma arvan, et ma oleks jätkuvalt seda teinud väga hästi ja südamega. Aga siiski, kui miski tuleb sinu ellu ja sa tunned, et võib-olla nüüd ongi see õige aeg see vastu võtta, siis tuleb see vastu võtta ja minu jaoks see kindlasti oli väljakutse. Siis mugavustsoonist välja. See veidi kattub selle väljakutsega, eks? Et see lasteaias tegutsemine, see oli juba nii tore, harjumuspärane. Muidugi ma tegin osas asju hoopis teisiti kui võib-olla eelnevatel aastatel, aga siiski kooli minek, no see on ju täiesti uus keskkond minu jaoks. Kust ma saan uued kogemused, kust ma saan uued kolleegid, kellega koos töötada, kust ma saan uued lapsed, kellega koos töötada. Jätkuv soov lastega koos tööd teha ja koos tööd teha. Et tegelikult
võib-olla teile juba eelnevalt keegi ka rääkis, aga minu jaoks on ka suur erinevus just see, et kas ma teen lastega tööd või ma teen siis nii-öelda koos lastega seda tööd. Et lasteaias ma tean, et ma pidin tegema koos lastega tööd, mitte lihtsalt tööd. Ja soov seda samamoodi teha on ka koolis, et koos lastega teha. Ja muna õpetab kana. Ehk et me julgeme täiskasvanutena anda lastele selle võimaluse, et nemad saaksid näidata, et nemad teavad, nemad oskavad. Ja nii see tegelikult ka on. Et kui me räägime tehnoloogilistest vahenditest või tehnoloogilistest oskustest, siis ilmselgelt laste teadmised ja oskused on isegi paremad kui meil. Nii et need sellised põhiaspektid, mis ma enda üks välja tõin, miks ma olin valmis minema kooli. Ja siis seda üllatust, kui tegelikult minu mõelest päris paljud need punktid kattuvad muutunud õppikäsitusega. Et kas see muutunud õppikäsitus ei peaks tähendama seda, et kool on tänapäeval muutunud ja õpetajatel me peame selle muutusega kaasa minema. Et õpetajatel me julgeksime võtta vastu väljakutseid. Et me läheksime mugavustsoonist välja. Et me saaksime ja pakuksime lastele ja ka lapsevanematele uusi kogemusi. Kindlasti suur soov teha lastega tööd. Et mitte see, et ma lihtsalt lähen nüüd klassi ette ja hakkan õpetama, et nii, mina olen õpetaja, tere, ja te kuulate mind. Ei, vaid just, et tekiks selline sünergia, et me koos teeksime. Ja muna õpetab kana. Lapsed on targad, laseme neil õpetada. Ja minu esitlus nüüdselt siis hakkabki niimoodi edasi kulgema. Ehk et need punktid, mis panid mind selle mõttele, et ma lähen lastes kooli, tulid minu slaidide teemadeks, ehk siis muutunud kool, mis mulle väga-väga meeldib, et kool on muutunud. Et õpetaja ei ole enam see infoallikas. Mina mäletan oma kooliajast, jah, et õpetaja kui midagi ütles, siis nii alati oli, vastu vaielda ei tohtinud suuresti ja seda enam üldiselt ikkagi ei ole. Et õpetaja ülesanne on suunata ja õpetaja ülesanne on aidata laste luua seoseid ja aidata kujundada väärtushinnanguid. Et olles praegu esimese klassi õpetaja, siis ma arvan, et see väärtushinnangute kujundamine, see ongi üks selliseid esmaseid ja põhisemaid ülesandeid. Ja kindlasti üks väärtushinnang on see, et ma tahan hästi õppida, et ma tahan saada targaks. Ma panin siia ühe väikese animatsiooni. See on tehtud 2012. aastal lasteaias, kus ma töötasin. Ma näitan teile väikes klippi sellest. Kas meil heli tuleb ka? Tegemist piksillatsiooniga. Ja pealkirjaks oli, et lapsed lähevad kooli. See on koolieelne rühm. Panevad koolikotid selga. Ja siis nad lähevad kooli. Ja jälle lähevad kooli. Nad lähevad kuskile just kui peitu. Lähevad ära. Aast oli siis 2012. Ja see on lasteaed. Kus selle kool oli?
see tundus juba toredam kool. Klaasist aken oli uksel. Tol hetkel, kui me seda animatsiooni tegime, siis lapsed olid ise ka just need, kes tõid välja, et kus meil see kool võiks olla. Oligi see kapp, oligi suur kapp, väike kapp ja siis oli see klapplaua sahtel või kuidas seda nimetatakse, eks? Et lähme sinna peitu. No minu mõttes see on tegelikult päris hirmutav nägemus asjast, et laps on lasteaias, kui tal lastakse suuresti nagu loovalt käituda, tegutseda vastavalt oma hinge soovidele. Ja laps näeb, et ta läheb kooli, siis justkui on see kapp. Mul on rõõm tõdeda, et minu kogemus näitab seda, et tänapäeval see ikkagi enam nii ei ole. Vähemalt see aastane kogemus koolis on tõestanud mulle nüüd vastupidist, et enam see nii ei ole. Ehk siis see muutunud õppikäsitus on vähemalt meie kooli jõudnud. Et ei ole see kool kapp. Aga tol hetkel jah, see oli päris hirmutav nägemus minu mõelest asjast. Siis, mis on koolis muutunud üldõpetus ja lõimitud ained? Jälle, kui me nüüd võrdleme lasteaiaga, siis lasteaias on see, nii ongi. Erinevad õppevaldkonnad on oma vahel seotud ja seal ei saagi teisiti teha. Ja kool liigub nüüd ju täpselt samas suunas. Ehk, et lõimime erinevaid õppeaineid. Ja teeme üldõpetust, mis mõnes mõttes võib-olla teeb õpetajatöö oluliselt keerulisemaks, aga samas ta teeb ka lihtsamaks. See sõltub jälle õpeta isiksusest, et kui loovalt ta ise tahab läheneda oma õpetamisesse ja kui palju ta tahab oma lastele võimaldada, sest ilmselgelt selline lõimitud ja ühine seoste loomine aitab lapsel ka seda õppimist kiiremini omandada või seda materjali. Nii. Siis füüsiline keskkond ja vahendid, see on kindlasti muutunud. Ehk et kui me räägime tehnoloogilistest vahenditest, aastaid tagasi ei olnud sellist tehnoloogilist baasi kui praegu, mida saab võtta nii klassiruumi kui ka ise minna klassiruumist välja, tahvelarvutid, robotid, erinevad väikesed sellised lisavidina, no näiteks meiki, et võimalus on oluliselt rohkem. Loovus on lubatud ja individuaalsus õppimisel ja õpetamisel. Ehk et kui ikkagi klassis praegu on ka ikka mõni laps on nagu nii tubli selles nuputamises, et muidugi ma annan talle rohkem, ma toetan seda, mitte et ära sina nüüd sega. Laps hakkab segama, kui tal on igav. Kui tal ei ole igav, siis ta lahendab, teeb, nuputab. Ja see laps, kes tahab rohkem nuputamist, no siis talle tuleb võimaldada seda, mitte et uuesti, ei, ära sega. Ja seoste loomine muidugi, et suuname õpilasi küsima, suuname arutlema, et tekiksid seosed uute ja vanade teadmiste vahel. Siis, mis oli siis väljakutsena? Ehk, et minu kui uue õpetaja jaoks kindlasti kohanemine uue keskkonna traditsioonidega ja lähtuvalt nüüd muutunud õpikäsitusest, see on ka üks asi, et me õpetajatena peame olema suutelised hästi kiiresti kohanema. Et me ei saa olla kinni kindlates tampides, et nii on, nii jääb ja tulevikus, ei, ma ei tule mingite muutustega kaasa. See ei sobi. Et me peame olema suutelised kiiresti kohaneda. Siis väljakutseks kindlasti õppijate õppimise toetamine. Ehk et kui ma siin eelnevalt ka just ütlesin nende lisamaterjalide otsimine ja pakkumine lastele, et mõnes mõttes see nõuab õpetajalt rohkem pingutust. Et oleks alati valmis selleks, et tal on sahtlis midagi muud anda, kas nüüd siis paperkandjal või hoopis matemaatikatunnis, no geomeetriliste kujunditega pusled,
mida iganes, et õpetajana sul peab olema piisavalt materjali, mida siis lisaks anda. Ja ka huvide toetamine. Et tänapäeval väga palju infot ju tuleb hoopis ka kuskilt mujalt, et mitte sealt samast klassiruumist. Siis motiveeriva õppikeskkonna loomine, et laps tahaks olla selles keskkonnas, kus ta on. Ta tunneks rõõmu oma kaaslastest, tunneks rõõmu õpetajast, tunneks rõõmu kõigest, mis teda ümbritseb seal. Et no näiteks meie klassis on nurgake patjadega, meie klassis on raamatud, mida ta saab võtta lugeda, meie klassis on paperid, pliiatsid, saab joonistada, meie klassis on plastiliin, näppudele hea töö. Et mitte, mis on kuskil karpides kinni ära pandud, vaid ta saabki neid kasutada. Head omavahelised suhted. Miks ta väljakutset all on? Et kui, mul on klassis 28 last. On targad, on tublid. Aga kui panna ikkagi 28 erinevat last, erinevat iseloomudega ja erinevatest perekondadest ühte väiksesse klassiruumi, siis paratamatult nende omavaheliste suhete hea tekkimine ja ka hoidmine on väljakutse. Et praeguseks mul on ära olnud kuskil 22 arenguvestlust juba ja väga hea on tõdeda seda, et meie klassi üldis sellist aurat hinnatakse väga heaks. Et mul on õnnelik enda üle ja mul on õnnelik laste üle, et me oleme suutnud hoida omavahelisi suhteid headena. Siis hindamine. Miks väljakutsena lasteaias ei hinnata? Aga koolis ma järsku pidin hakkama tegema hindamisega. Mis muidugi on hea, et oskusainetes on meil kujundav hindamine. Ja eks see suund on ka sinna poole, et oleks kujundav hindamine. No tõesõna, ma ei kujutaks ette, et ma peaksin kehalises muusikas või kunstiõpetuses nüüd ütlema, et jah, Mati, sinu töö on ilus, panen viie, aga näe Kalle, sul on see kriips on ikka valesti, mulle ei meeldi see. Saad halvema enda. Ei, et jah, me õpetame või õigeid võtteid, me kasutame õigeid töövahendeid, aga kas nüüd nende kasutamise ja nende töödees peaks panema hindeid? Mulle meeldib see, et on kujundav hindamine. Ja digitunnid väljakutsena, et jah, kuidas 28 last panna mõnusalt askeldama digitundides. Meie koolis on selline lugu, et ei ole eraldi arvutitunde või arvutiõpetust. See on lõimitud erinevate ainetundide sisse. Ehk et kord nädalas mina pean broneerima arvutiklassis oma klassile aja ja ma lähen siis siin arvutiklassi ja mingi aine raames viin seal lastega läbi erinevaid ülesandeid ja harjutusi. Näiteks kui me õppisime tähestikku, siis võtsime tekstitöötlusprogrammi. Ja siis laste ülesanne oli kõigepealt tähestik sisse trükkida ja muuta värvus, suurust, kirjastiili. Kui me õppisime esitluse koostamist esimese klassiga, tegid esitluse minu lemmikud. Küll nad panid siin oma lemmik värve, lemmik multikaid, lemmik loomi ja pärast kõik esitasid oma esitlust. See neile väga-väga meeldis. Ja olid kirjavead sees ja kõik, mis seal oli, kõik tuli avalikult ettekandele. Ja lapsed tegid seda siiski siiralt, rõõmsalt ja tundsid sellest suurt rõõmu. Ja ka just rõõmu kaaslaste tööde üle, mis on nagu hästi oluline minu mõelest. Siis digitundides erinevad nuputamiskeskkonnad käivad meil kindlasti läbi. Nutisport ja Math World, mattetalgud on seal hetkel käimas. Ja lastele hästi tuntud asi on ka learning apps, et nendel on juba see teada, et näe, kui on jälle mingi vahva õppemäng, siis õpetas on ju see keskkond. Jah, on küll, et sa võid samamoodi teha endal kinnisteva harjutuse seal ja mida esimese klassi lapsed vaikselt isegi proovivad juba. Nii et. Aga muidugi neid keskkondi on meeletult palju ja ma ei hakka neid siia panema, et olete üsna teadlikud sellest. Nii, mugavustsoonist välja. Mis oli siis minu jaoks ka see üks põhjus, et ma lähen lastest ära. Et õppekäigud muuseumisse, teatritesse, kuhu iganes lasteast tehakse, koolis tehakse ka. Yes.
siis külalisõpetajad, ehk et on meil tulnud erinevatest kohtadest inimesi, küll loomade varjupaigast, käis prügihunt, kes tulevad ja räägivad ja selgitavad lastele, teevad vahvaid töötubasid. Siis ühistegevused vanemate klasside õpilastega. Võt see on nüüd selline asi, mis meie omadel väga-väga meeldis, et just meil on praegu keskkonna nädal käimas ja kolmapäeval käisid meie esimese klassi lapsed mikroskoobi tunnis 11. A-klassi lastega ja siis uuriti oma DNA-d. Katseklaasi sülitati, võeti proove, vaadati oma juukse karva, vaadati näppu jälge ja see on see, mis lapsele toob kohe sära silmadesse ja sa näed, kui huvitatud on sellest õppimisest. Sügisel tegime ühe uues õppepäeva 11. klassi lastega. Nii et just selline koostöö erinevate vanuseastmete vahel. Ja lapsevanemad kooli. Oli meil õpetajate päev, siis tuli üks lapsevanem, kes rääkis tervislikest eluviisidest, kuidas tegeleda spordiga, kuidas süüa tervislikult ja nii edasi. Ja teine tegi võistlustantsu tunni, kus siis õpetas lastele kaht erinevat tantsu. Need siin nad praegu tantsivadki. Väikeklassi ruum on, lauad, toolid, seina äärde, töötab, sest koolis meil ruumi ei ole. Väga-väga kitsas on. Ja mõnes mõttes ruumi kitsikus kindlasti on ka asi, mis toetab seda muutunud õpikäsitust. Ehk et ma ei saa olla kogu aeg oma selles klassiruumis kinni. Ma pean välja saama. Ja ongi, et meil on olnud sünnipäevade tähistamised hoopis koridoris, vastlapäeva eelne selline väikese töölehe ja funktsionaalse lugemiskontrolli test oli hoopis all. Meil on ka Beatli saal seal esimesel korrusel. Sest klassiruumi tuli juba järgmine klass peale, nii et tihe graafik paneb paika selle, et ma pean suutma leida ükskõik kus selle võimaluse, kus ma saan lastega koos tegutseda ja õppida. Uued kogemused, õppimine olgu eluline ja põnev. Ja see on hästi palju kinni sellest õpetajas ikkagi, et kui õpetaja tahab teha lastele õppimist põnevaks ja eluliseks, siis see nii juhtubki, et siin nad oskeldavad praegu Beepot robotitega, ise tegid omal ülesannete matid, pärast hakkasid lahendama neid ja pärast ka veel need alusmatid hakkasid erinevate rühmade vahel käima. Et esimese klassi laps suudab väga-väga hästi teha ise juba õppematerjale. Ja kindlasti ei pea see tegema ka ju kogu aeg laua ääres, et põrandapind on ka. Oluline asi koostööoskus. Ja loovus, et lapsevanemate kaasamist, mina pean hästi oluliseks, et olles nüüd ise siis esimese klassi õpetaja, siis mul on palju lihtsam, kui vanemad on koostöaltid, kui vanemaid saab kaasata ja tegelikult nad tahavad, et neid kaasatakse. Siis kolleegilt kolleegile on hästi oluline, et me oma vahel suudaksime jagada kõike head, mis me teeme. Ja jagada ka seda halba, mitte halba, aga see, mis võib-olla ebaõnnestub. Et ega ebaõnnestumine ei ole halb, see panebki sind arendama ise ennast ja kokkuvõttes võidavad sellest ju ainult lapsed. Et kui see kolleegilt kolleegile ka, siis meil on tehtud esimeste klasside õpetajatega selline Google Docsi või Google Drive on tehtud oma kaust, kus me siis jagame erinevaid selliseid töölehti või ülesandid, mida kõik õpetajad siis, kes praegu on esimest klassis, saavad võtta ja kasutada. Siis on meil tordivõistlus. Tegid tordi ja läks konkursile. Siis mida see muutunud õpikäsitus ka peaks toetama ja just see ettevõtlikus. Ehk et laste arvamus loeb. Nendel on nägemus, nendel on väga huvitavad ideed ja sealt lõpuks võibki sündida ju midagi väga-väga suurt. Ehk et see oli päris septembri kuus, kui me hakkasime üldse mõtlema, et miks see kool on hea ja mida võiks koolis teistiti teha, et oleks veel parem. Ja mis tunnid meeldivad või mis tegevused meeldivad. Noh, ja siin siis tuli ikkagi, et noh, võiks saada kohe koolis, et oleks suur seikluspark või et koridoris võiks jäätsemasin ju ka olla, eks. Ja et kui saaks lennata
või et kui toolid oleksid nii kõrgel, et nendeni jõudmiseks ma pean ronima. Ja see ei ole üldse ju halb mõte mõnes mõttes, et kuskil ma peaksin ronima. Et öeldakse, et lapsed tänapäeval liiguvad väga-väga vähe. Hakkaksid hoopis rohkem liikuma. Siis hetkel me oleme kolmanda korruse aednikud. Räpin aianduskooli iga-aastane projekt on meil väga päevakorras hetkel, kus me kasvatame herneid. Head terad on sõpruse terad ja tarkuse terad. Nii et saime käed mullaseks ja tegeleme herneste kasvatamisega. Ja meie tegevused on ka siis ajaveebiga ajastatud. Miks lastes kooli? Oli üks punkt see, et soov töötada lastega. Õpilane ütles, et õpetaja, sulle vist meeldivad lapsed. Meeldivad, jah? Ja nii on. Ja üldse ei häiri see, et kui laps ütleb õpetajale sulle, sest tegelikult ta vaatab sulle siiralt silma sisse ja sa saad aru, et ta teeb seda siis ka austusega. Ja see on see, mis paneb ka õpetajat võib-olla rohkem tegutsema ja tundma sellest rõõmu, mis ta lastega teeb. Et õpetajana meie ülesanne on märgata iga ühe eripära ja seda tunnustada, anda positiivset tagasisidet, mul aeg tiksub, nii et nüüd ma hakkan kiirustama, siis demokraatia, mis meie klassis on hästi oluline. Ehk et igal lapsel on sõna õigus. Kui on erinevatel konkurssidele minemine või mingit asjad üle hääletamine, siis me teeme seda demokraatiliselt. Et kas on igaüks kirjutab sedeli peale oma arvamuse või siis laseme hoopis saatusel otsustada, kasutades õnneratast. Üks hea vana keskkond, classtools.net, ma korra siiski panen selle. Nii. Ja täna loeb lugemiku selle teise lõigu meil ette Rudolf. Või... See nimi, mis nüüd tuleb kolmanda tähega, üks tegu sõna palun. Kolmas täht on mis ja üks tegu sõna algab sellega? Armastama. No nii. Et ime lihtne. Unustatud vana asi, aga töötab väga hästi. Nii. Siis lastega koos teha erinevad loovmänge, rollimänge, rõõm edu üle. Oi, kuidas nad on õnnelikud, kui nad näevad, et kellegil teisel läheb hästi. Rääkimalt sellest, kui mul enda läheb hästi. Ja võimekus arendamine tegutsedes. Et muidu see võimekus ei arene, kui me ei tegutse. Alguses mul oli, et muna õpetab kana, aga nüüd mina olen leidnud ka selle, et ikkagi, et muna õpetab muna ja kana. Nii et õpilased oma vahel õpivad ja õpilased õpetavad ka siis neid vanemaid. Meil on klassis või koolis, esimeses klassis on hinnangute lehtede täitmine. Ehk et laps analüüsib ise enda õppimist, enda hakkama saamist, millest lähtuvalt siis tema saab juba mõelda enda jaoks valmis, et mida ma peaksin endas rohkem arendama, et ma oskaksin seda paremini teha, et ma oleksin veelgi tublim. Ehk et minu mõttes see on ka selline asi, mis muutuva õppikäsitusega võiks kaasas käia, et see vastutus läheks ka ikkagi selle lapsele ja ta saaks juba väikeses peale aru, et jah, ma tahan saada paremaks lugejaks, jah, ma tahan, et minu käekirja oleks ilusam. Väike väljavõtte elukestva õppestrateegiast ja ma siit viimase asjana lihtsalt loeksin ette hoopis seda, et õpikäsitus on rakendatud kõigil haridustasemetel ja liikides, et nii lasteaiast kui ka siis ülespoole. Et kindlasti, olles jah praegu kooliõpetaja, ma tean, et seal lasteaias, tegelikult lasteaiad on niimoodi, et kõikidel haridustasemetel. Üks väike pildike ka. Programmiks Art Rage. Aitäh teile! Nii, aitäh teile kõigile. Ja nüüd, kas on mõni küsimus tekkinud Anule lähtuvalt siis lasteaiast ja koolist?
Vabandust, pidite nii pikalt jooksma. Oleksin huvi tundnud selle vastu, kui esimene klass teeb learnings app siis oma töid. Nii. Kelle kontoga? Me ei ole seda veel mõtti ühiselt teinud, et kõikidel oleks ülesanne teha learning app siis oma mäng või oma ülesanne. Aga need, kes on teinud konto, siis vanemate konto pealt, aga tegelikult seal saab ka teha mängu nii, et sul ei ole seda kontot. Ja. Aitäh! Nii, kas meil on veel mõni küsimus? Ühe jõuaks veel võtta. Vist ei paista? Meil tekis üks küsimus, et mis siis ikkagi koolis on teistmoodi? Midagi peab olema, mis tuli nagu uue või üllatuslikuna? Uue ja üllatuslikuna tegelikult tuleb iga uus päev. Et, jah, ma ei saa öelda, et see lasteas niimoodi ei olnud, et lastes on samamoodi, iga uus päev oli uus ja üllatuslik. Aga koolis võib-olla mõnes mõttes on natukene rohkem see, et kuna meil on suur kool, siis see koostöö erinevate sihtgruppide vahel, et koostöö nii õpilaste enda vahel kui noortemate ja vanemate klasside vahel ja klassilapsed kui ka siis lapsevanemad ja kolleegid oma vahel, et see suurus, see on nagu võib-olla see, et mis tuli natukene sellise üllatuslikuna, et sa pead olema justkui kogu aeg ikkagi olemas kõigi jaoks. Et natuke kätt siia, natuke kätt sinna. Aga suur tänu sulle. Ja suur aplaus siis Anule, aitäh!